Si te cuesta dormir en las noches por los ronquidos de tu esposo, déjame decirte que te tengo la solución. Para este remedio solo vamos a necesitar agua y la cáscara del ajo. Lo vas a poner a hervir como un té normal y se lo das tibiecito 1 hora o media hora antes de irse a dormir y listo. Vas a dejar de sufrir por los ronquidos de tu esposo o de tus hermanos. Si este video te fue útil, compártelo con esa persona que tú sabes que no deja dormir a la familia y nos vemos en un próximo video.